Good morning, good morning. Gig Moto. Harag imong sito. Sito, siwan. Siwan guys. Panghuray na sir. Sir. Panghuray na. Lugro na mo na yun. Di pinagkaiba na. Hindi pinagkaiba na magaling magluto. Mataba asawa eh. Ayan na sir. May mamailan ka 6 yan eh. Loyal. Dahil Loyal. Okay. Menari nih, menari. Sa mga single mom dyan, paramdam kayo, dito na kami Katanduanes. Message lang sa comment section. Dito, mabait. Message lang kayo sa comment section. Message lang kayo sa comment section. Eh.